Te ukore ke uhufanga i he ngai whakatapu katoa pē utotonu ke whakatapu atu i he pongpong i sinoko ni. Ka tā mō koe whainga maria koe ni ke whakahoko atu ai polokalama koia. Koe pēsi o e hunuaki na a lalafu. Pea o whapē o ku whainga maria, e ngahi mea kotoa pē i ho mō ngahi api takita. Tau te whito ki ho mō whamiri, ki e whanau, pea mo e whangamoku nā whoki. O whapē ku hangahe ki o tāpukina ki mō toro ai kolo whiunga. Ko hi koe whatongia koe ia koe tamai mo e whae, koe kui. Ko hi koe towhia, ko ne wahe, pea ne o mai ki a koe pe moau, ke tā hanga o hinoi i mo tauhi mo whakapapau. Tēnā o tupo hake o hoko koe kau whiwhine, mo e kau tangata i whanua lava mea. I he ngahi tawha ki ke. Koe himi koe ia nā mūtoki mea mai ki ai, i he himi whakatonga ku pehe kaneke alu ki kōlapa. Pea koutui o ku whelawe i ai himi koe ni, pea mo e tohi te tau talanoa ki ai i he pongpongi ni. Ka pau te ke mea mai whoki he pongpongi no ki ke he whotunga. O e tau laivi koia he ahu ni. Pea koutui e toile le yangi ai mea te tau whakahoko makatuunga i he polokalama koe ni o whakakaukau ki ngawe aki. Nā tokoni ki he o aka whawhoi tui pa mo aka whawhamiri ko ia ai lau konga o e tau ni. Nea ngau toki ose tau ia i on. Ka ku tau kamata whoki tau tolu i Sanuari. Pea ku tau wako rewa ki he fuakawa motua. Pea wiai toko lahi whoki ia ku na osi lau e nau tolu whaka motua, kai ke tua tāpe, kai toi lahiangi. Pea o gai whakahono hinga, o mai ai e siasi ke tau tāmori riu i tau kotoa pe, e ngahi whola, pero ngahi tohi tapu ko i e whā, o ko ngai aki e siasi. Ia e taimeni, ai mea ia na e kai ki te whatokangai, pe lawe, pe ilo. I he taimi koe na tau ako ai whakamotua hei kuahiri. Mahalo ka pau e toile lei yangi e ta taimi te epirei. Mo e ta whikumi mo ako mo whiwhiri i he tau ni. Mahalo na toi mahino ange ngahi mea ko ia. Whataha moha ngahi mea kehe e tā naki mai ki ho ilo. E ene pehe rewa koutui o ku mahu inga au pito, ke tauhanga o ilo i kuahanga e he siasinia o mai ngahi mawanga tokoni. Pea koe mai ngahi mawanga tokoni a koe ni, o ku iho awhini mā pe ia o koe. Koutui o ku haha morofia he ahoni ke toi iai hataha ia, o kui kai ke to holo ha telefoni poto, ke koe smartphone. Kai ke toi to he ni hea telefoni koe ia flip phone. Aina tau whaanga maheni ke no fuafuaho mai e telefoni. Pea i he telefoni koia ku ke to horo. O hange koia u ke mea i. O ku iai whoki ai polokalama to koni ai a siasi pe koe epi. Aia koe epi koia o kui koe gospel library. Pea o totonu ko pau te kei ke mau e koe epi koia i ho telefoni. O whaingo fua au pito pe hono o mai ki ho telefoni. Ka pau rewa, o kui kai teke i loi pe teke lawe. O kui ai whoki e tau whanau tupu. O ku nau pōto i pia nau tau kei i hono ngā ake ngahi mea whakateki no sia. Te tau lava pe ke kore angi ke teki nau tonu, ke nau hanga o mai ai fwoi epi koe ni ki ho o telefoni.
Pea, i tamingoa te ke maa wai foi epiko ni, i ho o telefoni. O ku mahu inga le vaia ke tau hanga o i loi, a hono ngā we ake. Koe ngahi maunga tokoni koe te urawe ki ai, ka pau kui a koe a ho epiko ia a koe. Kuki osi mau he taimini. Ko alu pe koe ia ki he Gospel Library, koe alu ai ki he fo i whataata ai aku pehe koe Books and Lessons, pe koe ngahi tohi mo ngahi kalasi mahalo i he rea whakatonga. Pe alu rewa ki he Institute, pe koe Institute, ma ke sio rewa ki he Old Testament i he Institute. O koe te utui o ku maa weni i he rea whakatonga. A mea koe no kou tala noa ki ai. Kani o ngoia te o atu pe i he mea whakapitania. I ho alu koia ki he Institute koia i ho o Gospel Library, pea ke sio rewa ai ki he Old Testament. Koe Old Testament koe kui ai ku ase ai koe tohi ai tangata ako, pe koe tamasi, pe koe whitahine ako. Pa te ke sio rewa ki he tohi koia ku ase ai e se nesi ki a ua Samuel. I he tohi koe ni, tene lava e ia ke ne hanga o atu ki a koe. Ai historia, pe koe whanki i pui pui tua. O ngahi wahe koe au wahe mai e siasi ke tau ako. I kai ke ngā tai, o kone hanga rewa ia whenga ke veteki pe tokoni i koe, aki hano whakamatangai, pe whakauhingai, pe whakaloloto i ho i lo, ki he ngahi vesi te nau o mai i he tohi ko eni. O kutoe lava whoki ke alu ki he mea tatau pe. Ko Gospel Library, alu ki he Books and Lessons, pa ke alu rewa ki he Seminary. Ko alu koia koe ki he Seminary, te ke sio rewa ai i he Seminary o kuyai ai konga ai o whikau aki mo fuakawa motua, pe koe Old Testament. Pa e he konga koia, te ke sio rewa ki he tohi koia ai whai ako. Au ngā koe whai ako koku ne ako i koe e tau whanau i he Seminary. O kui e tohi koia hangahi whakamatala mahinongo fua, hangahi whakamatala e tokoni i koe, i ho ako koia ai whakawa motua i he tau whakawa. Ukwa whika taimi lahe ko ngāre a te tau tolu koe makasini koia ai siasi, na e ensaimi foki ki mua pe koe tōholu, ko ni foko liu mai o riahona i he ahona. Ai aku i he ngahi riahona, ha ngahi whakamatala o tokoni ki a koe mo au, whikaaku mo ngahi wahe koe ia o kutau wako. Ai aku ho arupe ki o Gospel Library, lomi e makasini, ake lomi e riahona, o ke lawa sio ki he ngahi whamatala koe ni. O kui ai whoki pia mo ngahi whamatala ke he o mai me he tohi tapu, tene lava ke tokoni i koe pia moau, i he e tā lau koe ia e whakawa motua. Pia ko mai he ngahi whakamatala koe ni, hano whakaiki ki mai o e ngahi mea na e hoko. O mai mo e tau na e hoko ai, mo e taimi na e hoko ai, ke lava ke tahanga o mahi no i pia makupusu. Ai anga ko ia e tuu whakataimi, a ngahi mea ko ia i he whakawa motua. Ai a ko aru ki he Gospel Library, ke lomi i lewa scriptures, ke lomi i study helps, pa ke aru lewa ki he Bible chronology, pe koe whakahoko hoko ko ia, o ngahi mea na e hoko i he wholofoa. Ko ngahi mau anga tokoni ia ke te ki tau tolo e kakaila lahi, e lava ke tokonia aki ki tau tolo. I he whekumi mo e aku, pia mo e whakalaulau lotu, te tau whai ki he whakawa motua. Malo whiu ia ni ho pehe, whewhe rewa e whanau tupu.
pe koe whanau ko ia ihe hoa lotu palai meiri. Kos o mai pe e he siasi ia, moha toe mau anga tokoni kia teki tau tolu o whikau aki pia moe tau whanau. Aia koe tau alu pe ke tau Gospel Library, nau tala noa ki ai, ke lomi i lewa I Come Follow Me, pe koe hao mui mui a te au, lomi e palai meiri, lomi e fuakawa motu a ua noa uo wa. Ia i lewa ngai mau anga tokoni ai ki he o whanau. Pe koho alu koe ki he Come Follow Me, palai meiri, pa ki aureo ki he ngahi tala noa ihe fuakawa motu a. Pa kuna o mai na toi ngahi tala noa koe ni hange nai hawhangi kātuni. Ke ne lawa ke mau pia puke ake tokanga ko ia o e whanau i eki. Kai ke ngatai koe mo ngahi video, mo ngahi whaiwai. Te nau lawa ke toko ni e tau whanau. Ke toi mahu inga maarie ka nau tolu pia mahino ange ke teki nau tolu. E ngahi tala noa whaingata. Pe koe ngahi mea ko ia nai hoko. E whakawa motua. Kai ke ngata whakau te mai pe se asia ai e whanki tohi ke nau hanga wari wari. Ka pau te ke alu ke Gospel Library, alu ke whanau, ke sio ai ke ngahi tohi wari wari koe ni. Te ke lawa rewa i ko ia o print mai, pe te ke alu mo ia ki he Kinko, pe te ke alu mo ia ki he Alpha Graphics, pe koe hae whare te ne lawa pāki mo pulusi ki a koe, ai whanki tohi koe ni. Pa ke o mai le waia ki ape ki ho o whanau. Ko hono uhinga, ke tokoni ke teki nau tolu, i hono ako ko ia o e fuakawa motua. O ku eke he toko lahi foki o pehe, tau kai ke tui e toko lahi o pehe, ko e fuakawa motua, ko e fola ia o tua. Pehe he kau tangata ilo, me kau tangata poto, ko e fuakawa motua ia, ko e historia tokua pe ia, ko e kau Isleri. Kau pehe rewa e he tohi ko ia, o kui ko ni ko e hao mui mui a te au pe ko e Come Follow Me. Ka pau o ku ke whiwhiri, pe te ke toe ofiangi ki he eiki ko sisu kalaisi. Pe a moho whamiri i o mo wako ko ia ai fuakawa motua. Manatui na e whakawhi i ko ia pe a moau e he eiki. I ke ta whakahoko ai ngā ue ko eni. Ai ako ko ia o e wholofola. Ahono taimi te pire i ho aho. Ke lama ke haki i whainga mani. Ke sio whakafo i tui ai ki he wholofola. Hange ko mea koe na e ako i e he eiki. Ki he kau sio. Mo e kau taki ko ia o e kuonga ko eni. Nane pehe toi sio ni. Mahini ma vese ono tolu hiwa. Ko e ngahi tohi tapu. Ko ia o ku whakamooni ki a te au. Na e uhinga nai e whakamatala koe na e ki he tohi tapu whee. Na e tala noa e ki ia o whakate whitu. Mea whakawa e whakahino hino koe ni. Pea mei he fuakawa motua. I he ene pehe rewa o ku mahu inga au pito. Ki he memi pa siaso sisu klaiso kau maa oni. I he ngahi aho ki moini. Ke na wako pea whakatotoro. I he fuakawa motua. I tani mo te tauhanga ai o whakahoa. Ai fuakawa motua pea moe ngahi tohi kehe o tau whakaao ngai. O ku lahi ange ngahi whakamatala, moe ngahi whakahino hino, moe ngahi ako naki, moe ngahi tefto i mooni. Moe ngahi tala noa whakatata. O ku o mai e fuakawa motua. I hono whakatahai o e tohi fuakawa fuou, tohi a moromona, toka adeni moe ngahi fuakawa, pea moe matai tohi mahuinga. I he ene pehe rewa
o ku whengawe aki ai ngahi tohine, o ku nau whewhaka mo oni aki, o ku nau whetokoni aki, ke a koe ki a koe pia moau, ko sisu koe kalaisia, koe alo tofpe ia taha, oe watua. Ihe ene pehe rewa, ofa pe ke ua na tahanga o to mama, ai ako ko ia fuakama motua, aki hawhahinga uhinga, pe kuki osi lau tātu o laha, pe kui kai ke mahino ia ka koe mea kuki lau, koe whaka amu moe kore, ke tō mamafa ki ho tau ngahi roto, ai mahu inga, koe fuakawa motua. Na pehefo ki he palofita ko ia ko ni whai, he tohiwa ni whai vai wha, vese anu tānima. He oku fie fia a hoku lau maari i he ngahi wholofola, pe au kou tohi ia, ke ako me iai pe aonga ki he ka whanau. Taka uhinga ia ngahi wholofola ko e ku mai e eki, ke ako i whakafo i tui tui ai koe pe a muau, pe mau ha whakawae moha makatu unga, ke lama ke tahanga o ako i aki ai whanau tupu, koe tofia ko o mai e o tua, ke tahoko koe tauhi ki a kinau tau. Mana tu e tau tala noa ke tohe molo monana e whikau i ke nau toi foki ki Sausalema, ke o mai a i urau i Breti Palasa, anga hi tohi ko ia na tohi e Mosese. He na e mahu inga ki a ni whai, na ne hanga i lo i pia ne lawe i pia whapapau, e mahu inga o e ngahi wholofora, ki hono ako i mono whakatupulaki whakalau maari e, whakafoitui ki tau tolo, pia mo whakawhamere. Hange koe whaino hino ko ia na e whai e he eiki. Mo kumilahi ke he ngahi tohi tapu, ko e ohi o mo amanaki, ke mau ai ai mo uita ngata. Pea ko ia, o ku whakamoni ki a te au. Ko e mea ofa mahu inga taha ko teu teu i he o tua koe tamai, ma ene whanau, ko e mo uita ngata mo e hake aki i he nau whakaselestiare. E lava peke tau wausia ai tau mua, fisfis mua ko ia. I he tau hanga o mai ai wholofola, ai a koe tau fuou koni a ku tau manga ki ai, a ku tau to'o mai ai fuakawa motua. He ku whakamo oni fuakawa motua ia ki a sisu kaisi. I he taimi koe te tau wako ai, a ke toi sio ai, o lo loto angi aho o ako mo sio, te tau sio rewa ki he whakamo oni ko ia ai fuakawa motua, o whekao aki pea mo eiki ko sisu kaisi. I he tohi mātiu wahi wa wes tolo fitu ki he tolo hiva. Te uloto peke tau ki lawe ki ai. Mana tui koe whehu i e nei whai i he tangata loea. Koe whehu i nei whai ki he eiki. E ko whe ia to kua he uni whekau. Pea ko whihe ngai whekau. Ko whehu ia matapo reo koe tamana koto. Ko whe ia rewa ka pau whekau nane ilo i he taimi koe ni koe taha te au. Ko whe ia he whekau e te au ko ni mahu inga taha. Koe tari e nei whai e he eki. Pea tala e sisu ki a te ia. Ke ofa ki a sihova koho otua. Aki ho lau maari e kotoa. Moho o mo ui kotoa. Moho loto kotoa. Koe uruaki mo e lahi ia o e whekau. I taime koe ia koe ku ke sio ai ke fwoi whakahino hino koe ne whai e eiki. O kumia i e tokolahi ia i a teki tau tolu. O kumia i e tauhanga e tau tolu o lawe pe ilo i pe whakatoka ngae. Na e to e eiki ia ai tari koe ni me he tohi te italono me. Wahe ono vesi hono nima. Pea
te whanga la watu me he tohi te talona me. Pea te ke ofa ki a si hova koho otua, aki holo tō kotoa, moho o mo ui kotoa, moho mālohi kotoa. Whai whai taria koe ni he tohi a māti we taimina e haere mai e ki o mawai sino whakamatiri. Kana e whakawa e ia, i he whakahino na ane whai e ia. Ki he whanawa Israeli, tamina ni hoko ai ko Sihova, koe otua o e whakawa matua. E hoko ate e vestolu hi māku pehe. Pia ko hono ua o ku tatau mo ia. Ke ofa ki ho kaunga api o hange pe kokoe. Koe whai whakamatala e ko ia, mai whahino hino. Maria na whai he e ki heni. Na e to o ia, pia me tohi ko ia a Levitiko. E tohi Levitiko, wa he taha hiwa. Vesi hono o taha malo. Ku asi ai, ai whakamatala koe ni. Pe koe whikau ko ia hono ua tala noa ki ai e eki. Pe ai mai esko ni. Ke ofa ki ho kaunga api o hange pe kokoe ko au ko Sihova. Whahino hino e ni a Sisu Klaisi. Ai ana e hoko ko Sihova ko ia o e whakawa motua. I ene pehe rewa hango mea nā kulawe ki ane nai. O ko hoko ai whakawa motua ia. Ko ha whakamuone ki a Sisu Klaisi. He na e maheni pe kau palofita ia ko ia whakamotua. Na nau ilo i le rei e nau tolu ia Sisu Klaisi. Na nau ilo i le rei nau tolu ia whi lau rau huhui ko ia. Na e te waki e he o tua ko e tamai. O ne o mai hono alo tofu pe taha ki whakahoko. Ilo le rei he kau tangata ko e ni o e whakamotua. Hoko atu e whamatala ko ia tohi hao mui mui a te au, peka come follow me. O behe ai. O te ke whakakaukau e hanga whakamotua o mai ka te koe whamatala ka kato. Pea ke sioto kua ki a histori e whahinga o e tangata. Nei kai ke tau mua pehe a hono tohi mo whakamaa opo opo he kau tangata tohi ia o e whakamotua ai tohi ai wholofola koe ni. Ko mena nau tokanga lahi nau tōria koe ki a koe ki a koe mo au. Ai anga koe ia o e natula o e otua. Ko ne palani koe ia ki he ne whanau. Ai uhinga koe ia mo e whaunga te taulawa hoko ai koe whanau o e fuakama. Pea mai ngahi whaunga te tau mau ai ha whakamore more. O e tau wanga alahi e taimi oku tau mau ia e ngahi fuakama. Aia oku tau whai. Hanga he kau tangata tohi ia ko ia. Koe kau palafita ko ia i konga ki moa. O mai ka teki tau tōla ngahi mea whakahistoria eni i. O whakatatau ke he nau mahino i ki tau tōlu mo e tokoni. Ki he whakamatala whakalau maari e pika whakamatala whakatoka te rine ko ia ko nau o mai. E nau o mai foki moha ngahi tala noa tau te fito ki kau palofita whakamotua ki tokoni ia ki a e tāko. Ia aoni foki ku tau tala noa ai o whikau aki pia mo e tohi e palahame wahe hono tolu pia mo e tohi ko ia a Mosese wahe hono ulu aki. Pehe foki he tohi ko ia ai seminari. O kui kai ke whakapapau ia, pe ilo i pau. Pe na e hiki a ngahi whamatala koe ni na e ririu me iai e sesesa mita. A tohi a e palahame whakaku. Koe mea pe koe ku mahino i he whakafuafua, whakahistoria o ku nau whai.
ngari na e hiki ai ulau i tohi ko e ni, lolotonga ko ia isipite ko ia a e palahame. Na whekau i whoka e palahame ia ke aro ki isipite. Peko lolotonga ko e taimi na isipite ai, ngari na ne hiki ai ai la i pepa ko ia. Taki a pepa i taimi ko ia. Ka koe mea koe na nau ngawe aki, na whake e nau tohi. Na e toki hanga whoke so samita ia o iloi. Ai ngai whakamatala ko e ni, i he tau tāmau tōni mā. Pena e pehene e ne whonga e ne iloi aki. Na iha tangata ko Michael Chandler, na i hau ia ki Ketilani i Ohio. Pena hae masi koe nipa mo e ngahi mami e whaa. Pe koe ngahi sino e kakai ku pekia. O hange ko ia koe tala tuku whakahoro, mo e tuunga ko ia whakana, e nofo ko ia ispite e taimi ko ia. E taimi ku mālolo ai e kakai tau te fito ke kakai mau e nau mea. O arewa ho nau sino whakatolonga. Pe alu mo e ngahi whaito, mo e ngahi mea kehe ki ai. Pe ala lava, pe koe hafua mea ku nau whai. Na o mai e ngahi sino pe he e whaa. Na e hao mo e tangata ko ni. Pai kai ke ngata i he ngahi sino pe ko eni e whaa. Ka ne to i ai pe mo e taka inga tohi. Aia na i loi e Josefa Samita. Ko e ngahi taka inga tohi ko eni. O ku iai e ngahi whakahino mo e ngahi whamatala ai. Na e hiki. E palofita ko ia ko e palame. Na hanga rewa heki kāinga lotu, ni hina nau whainga maari e heki siasi. O nau hanga rewa whakatau, a ngahi mi ani mi tangata ko ia ko Michael Chandler. Na kamata rewa ki hanga so samita o li liu, ai ulau i takainga tohi ko ni. Ko e li liu ko e na ane whai, na ne ngau e aki hame a riliu. Mana tu i koe ngahi, la takai nga tohi koe ni na hiki ia, i he rea whaka ispite. Kai whoke poto se samite a rea whaka ispite. Na kai whoke o se ne ako ana. Kai kene lava ia, o whai ha tohi ki mahino le leiki hata. Kana ne ngāia ki a mea whuako ia me he o tua. Me tau taha walu whāwana ne kamata rewa ke purusi. Ngai whamatala nei mau me takai nga tohi ko e ni. I he newspaper ai siasi na ui koe time and season, pe koe time mo ngai whaahita u, i kamata i maase tau tahawalu whahawa. Ka paure au ke toi fie ilo ke loloto ange, ki whamatala ko ni o kou whai, ki tohi a e palame. Te ke lava alu ki he Gospel Library, ai nau tala noa ki ane nai, sio ke ngahi te fito i historia o i siasi, pe ke lomi i ai riliu o i tohi a e palame. Mau ina re watonga. O taimi koe te ke lau ai, e whakaloloto ai ho i lo, ki mea koe nuko lame ki ai. Kai ke ngata ai, o koe toi alpe fo ke Gospel Library, koe ke mau e re watonga, koe re whapitania ai, al ke Gospel Topic Essay, al ke Translation and Historicity of the Book of Abraham, pe ko historia ko ia tohia e palahame, te nau o atu mo ngahi whakamatala kehe ai, ke tokoni ki a koe. I o ilo pe mo o whinga ko ia ke toi mahino ange, ai tohi ko ia a e palahame. Mahalo pena ku, sai ke tau sio, ki ha ngahi whakamatala, me he ngahi vesi ko ia o e tohi a e palahame. Pea te u hanga o lawa tu peha ngahi vesi e ni ihi, koutui e toki a au ia ke hanga e koe, mo ngahi mau anga tokoni ke koe na ku o atu. Te toki hanga e koe ia o ako ai. Ai tohi e palahame, ki toi mahino angi ki a koe. Vesi urua ki ku pehe.
Pea ko au e palahame. Nā ku mau ai urimi mo e tūmemi. Aia ko tuku mai ke te au e ki ko hoku o tua I ua o e kau karitia. Ko whairea koe urimi pea mo e tūmemi. I hono uhinga whakahepelu, o ku uhinga ia koe urimi koe mama. Pea koe tūmemi koe hao. Aia koe hingoa ia, o mea ngā ue na e teu I ehe o tua, ke whuaki ki hene kaupalo o whita, ke lava ke nau mau hangahi whakahā mea te ia, pea toe lava ke ririu, ai ngahi rea ko ia o kuikai ke nau poto ai, o whakatatau ke whakahino, e whai ehe ki o whakafau mai, I he tūrimi, pea moe tūmemi. Pe hoko a te vesi hono wao pehe. Pea nāku mamata ki he ngahi whetu o ku fuulala. Pea koe taha oki nau tolu na e ofita, ki he taloni oi o tua. Pea na e lahi a ngahi whetu lalahi, aia na e ofi ki ai. Pea hoko atu he vesi hono tolu. Pena e wholofola mai e ki a te au, koe ngahi whetu pure ene. Pea koe hingoa o e whetu lahi ko kolapa. Koe uhi he o kuofia ki a te au. He koau ai eiki koho o tua. Kua uwhokotu ai whetu ko eni, ke pure I a ngahi whetu ko toa be, aia o ku kau ke whahinga tatau moia o ko ke tuai. Koe kau whoki a le soni astalono maia. He ngahi le soni o ku akoi he ngahi api ako. Pea ku whainga whoki e kau atamai ia o e ahoni. Ke naulama ke sio ki he wawa. Ke sio ki he universi. Ko hinga pe koe hā mea o ku iai. Ka nei whakahange ehe otua. Kia e palahame. Aianga koe ia e tu. Ai ngahi palanite. Mo ngahi whetu u. I he whau ko ia mo e whakatupu nei whai ehe otua. Nei pere wa ehe otua. Koe fo I whetu pe koe palanite o ku wofitaha mai ki o ku awhio anga o ku ia ko kolapa. Nai pehe se o Sefa Fielding Smith I he tohi ko ia koe Man and His Origin. Nane pehe ai. I he tala topu ai kau ispite pehe topu o koe whetu e taha. Ko Ili Bliss. Koe whetu ko koe toku o na taimi tatau na ua pe aku na pure. Whakataha mo kolapa ki he ngahi whetu ko ia I he universi pe koe galaksi ko ia o ku tuu ai ai foi mamani ko nei tuu ai a e palahame I he taimi nane whakatau wholofola ai ki he otua. Nā kai te utu iau nei hanga he otua o tokua ke ako ia e palahame ki he mea whakaastolo no maa. Nei uhinga ia na e toi loloto ange pea mahu inga ange. Na e whakaamu o tua ke mahino ki a e palahame. Version of hāku pehe. Pena whawhola mai ai e ki a te au I he urimi mo tu me mi o pehe. O ko whai tatau a ko lapa mo e anga o e lau taimi ai e ki. Whatatau ki hono ngahi kuonga. Mo e ngahi whaahi tau I he ne ngahi takamilo. Pea koe takamilo tu o taha, koe aho ia taha ki he eiki. O whakatatau ki he anga o ene lau taimi. Koe tau e tahawhi o whakatatau ki he lau taimi ko tofa ki he mama o ku ke tuu ai. Koe anga eni o e lau taimi ai eiki o whakatatau ki he lau taimi a ko lapa. Koe palanite e pure ia pe koe whetuu pure ia. Ki he ngahi palanite mo e ngahi whetuu mo e ngahi mea ko toa pe I he universi ko ia o ko tuu ai
ai fo i mamani koe ni. Vese ono ni mau hoko tene whamatala. Pena fola mai ki ke te au, koe mama aia koe mama si i fo. Aia ku si i hifo i he mama ke purei ai aho. Uhinga nia ki he la amu e mahina. Iyo ai po, o maalunga pe lahi angeia i he mama ku ke tuwai i he anga o e lau taimi. He ku aluia i he tuunga o ku mamariangi, o ku hoa eni mo tuunga totonu, ko hihe o ku tuuia ki olunga i he mama ai au ke tuwai. Ko ia ku ikai ke lahi pehe a hono lau taimi i he lahi, o hono ngahi aho, pea moe ngahi mahina, pea moe ngahi tau. Hoko atu ni whamatalahi vese ono ono. Pea nai fola mai iki ke te au, ko eni e palhame, o ku iai ai ongo mo o nini, wakai ku mamata ki ai aho mata, o ku tuku kia te koe ke ilo i ai ngahi taimi o e lau taimi, pea moe lau taimi tuku pau, iyo ai lau taimi tuku pau e mama o ku ke tuu ai, pea moe lau taimi tuku pau e mama lahi ange, aia kua whokotuu ke pure ki he aho. Pea moe lau taimi tuku pau e mama si i ange, aia whokotuu ke pure ki he po, ta anoani ki he la a pea moe mahina. Koe ni koe lau taimi tuku pau e mama si i hifo, o ku fuoloa angea i hono lau taimi, i he lau taimi e mama o ku ke tuu ai. Pea hoko atu rewa e ngahi whakamatalahen. Vese ono hiwa ku mahu inga taha e ngai vese koe nga kulawe ki ai. Pea koe ia e pehe a lau taimi o e mama e taha o ku maalungangi i he mama e taha, ka ua ke hau o ofi ki kolapa. Pea koe kolapa koe ia o ku tatawia ki he anga o e lau taimi ai eki. Aia koe kolapa kua whakotuu ia o ofi ki he taloni o e otua, ke pure e ngahi mama ko toa ko ia o ku kau ke whaahinga tatau mo ia o ku ke tuu ai. Ko whi whamatai a koe nei whahe i ki whamahino i e shova koe ni kia e palahame. Koe a whio anga o tua, koe palanite e ofi taha koe ki ai a kolapa. Pea koe mama o ange koe ho o mamahe, ho o tuu koe a palanite koe ia ki kolapa. Koe kehe ange ia ai lau taimi, pea moe palanite koe ia ko kolapa, ai palanite pure. Tango ina tāno kei. Aho e taha he, ta uia taha afe, ki a tau tolu koe ni i mama ni he materi koe ni. Nai pehe foke whamatala koe a posa ama konki. O pehe tofu pe ai whahinga o e tangata. Ko ho o mama o ange koe ho o mo ui me a kalaisi. Ka mehe eiki pa moe o tua koe tamai. Koe taimia koe te tau palo parema ia e te tau whaingata ia. Hange o kai ke hange ku timi e mama. I he tau mawai. He nai befo ki he ki koau koe mam moe mo oni. Ko taimbo tau unwai ko ofi koe ki a kalaisi. Pea tau whakakau ta tau rewa pa moe eki. Ku tau atamai ta tau. Ku tau rea aki enelea. Wala ho tau ni ma whakahoko e ngahi ngā ue. Aia nā ni mei whakahoka pau nai ni heni pa mokta ko. Ai ku hinga pehe whamatala koe ni u whai. Ehe eki ka e palame. Kai ko hako whakaasta o no mai ni. Hanga pehe eki au ki whakaari. Kia e palame. Ai ngahi ngau e mea a ahono tō kupu. Ka koe tala no ai ki whakamahino kia e palame mo koe pea moau. Koe whie mau e ta mo ui a tawaia. Ke ta ofi ki he eiki ko si sukalaisi. He ko e ta ofi ko ia o ku makatuunga ia, me he ta ako ko ia, ai whakawa matua. I ta whau koe ni. Lo tonga koe mamata koe pahangi me, tanga i kia furihe fo i ataga e pahangi. Tanga i kia mai tae, vestahi pa. Menai wholofola mai ki kia te au.
O kuyai ai ongo mo nini. Pe a kuyai ai lau maari e ua. Pe ata mai potoange ai taha, i he taha. Pe iai hataha e ata mai potoange i ate ki naua. Ko eiki koho o tua au. O kou ata mai potoange i a teki nau tolo ko toa pe. Ngarewe eiki o mai ai ngahi lau maari i he uraki tuunga. I tai mata tau nofo ai koe uraki tuunga. Ane hui tau nofo noa ai. Nai ngahi ngā aue nā tau whai, nā tau whatu pulake ai ngahi urunganga whaka o tua. Pe makatunga he ngahi ngā aue nā tau whai ai, nai lama ke kehe ai ai lau maari e koe, me he lau maari e koe. Pe aluai e whakatu utuunga oi ilo moi whai kehe. Oa o ki he eiko si sukalasi. Ko ia, o ku potota, pe ane ilo kāno kato, i he ngahi lau maari e katoa pe. O mai he eki e tuu whakapala ni te o sio ki ai Ibrahim. Pane hanga rewa furihe fo i ata, ki he anga ko ia o e lau maari e ko ia o e tangata. Na ihe kamata anga. Pe hoko atu e ne whakamatala ko ia ki a e palahame pe ane pehea. I ngahi lau maari e ko ni nā tau no ki ai. Na hanga rewa he e ki o teu i mei ai ani i. Ke nau hoko ko e kautaki i hono siasi. He nau hau ko e ki mamani wa fio i he o tua mea na nau lama he uraki tunga. E ka pau te nau whai verenga i he mooi koe ni e whakahoko a ngahi tāpuaki ko ia ki a teki nau tolu. Ko tui teke toki alu ko ia o nau ke ngahi mea ko ni o whikawaki moe. Tā noa e ki teke ke hako ke mamani pau nau sanga pēo awhi o koe. Ka koe whamatala ia o mai eiki o whakafou mai a e pahame. Ke whakamahino i ki a te koe pēa moau. Ai mahu inga ko ia o e ta ako ki he wholofola. Ma dei koe me e na ta whai ura tu ngapa ta hau ki he ai anga koe ni. Ka ki te hamea te tato o alu mo e a koe ui mai ai waka. Ke bege ke toa to ho motoka, pe ko ho whare, pe ko ho ware ki, pe ko toi panke. Te ke to e koe ai ilo mo e poto. Nā ke mau i he mo i koe ni. Pai hanga e he mea ko ia, o toi whakawhai ke he i ai koe, mo e ngahi lau maari e ke he, i he tatari anga o e ngahi lau maari e oa, ki he tuunga ko ia ku tau hori mo whakaamu ko ia ki ai. Ia ko hono uhinga ia, nai o mai ai e he eiki, ai utakai ngā tohi koe ni, ki he palofita ko se samita, ke ni hanga ni liu mā koe pia moa. I he tohi mō sese, i taimi koe ia nei oso no whotu he eiki ia so se samita i sesi. Pea, e whikau i rewa e he otua a se samita i suni tau tamau tonoa. Ke ni kamata ke ni hanga o li liu ai whakahu motua. O kai ke manako ke ngā ke whirea koe koe li liu. He koe li liu ia ki a te au ko hano li liu ha mea me harea ke ki he rewa pitania. Mana tui koe toi tapu ni a se samita koe toi tapu e nai koe tui semisi pe koe King James. Pena whikau ke sio ki a se nesi vahe o waki. Ki a te au koe whirea te uroto au ke whakau ke ni hanga whakatonu tonu. A tohi ko ia whakau motua. Me tamina ne kamata ai ke ririwa se nesi vahe uruaki, ki se nesi vahe ono, nei mau e whakahino mo e whakahaa koe nei e ki, ai tohi ko ia ai mō sese koe ni, o
tau wako ki ai i he ahoni. Koe Mosese wahe ua ki pehe toku ia koe tala te uia ki he fuakawa motua. O ki kai ke whakapapau ia e hataha. Pena e whakahoko ai tala noa koe ni i he taimi whee. Koe mea beku mahino i he whakatotolo o ku whai. Na e hoko e tala noa koe ni Mosese wahe ua ki. Hiri ko ia ai mamata a Mosese ki a Sihova i he fu akau ko ia na e vela. Pei kai ki osi. Pea ki mua i hono whikau i ko ia ki alo ki ispite o whakatau atai nai ai kau Israeli. Koe whai waha taimi ia na e hoko ai ai tala noa ko ni i he tohi Mosese wahe ua ki. Pea tuku peke tau lau pea whanki vese si i pe e ko sio ke taimi ko toi si pe tau taimi. I tohi Mosese wahe ua ki vese ua ki pehe. Ko e ngahi folofola ai otua, aia nane folofola aki ki a Mosese. I ha taimi na e o hake ai a Mosese ki ha mounga ma o lunga au bito. Taimi fokai ne kai ki ha tempare ia. Ki hange ko taimini. Ke te mea atuki ai o whakasio pe hori pe whekumi pe kore ha mao hatokoni pe mehe otua. Na mimei na hange otua ave ne kau tamayo eiki ke ngahi mounga. Pea whakamamata ke teki nau tō pe whipota no aki pe moe otua o whikau aki mono whinangalo. Ai ku hange ni haki alue ni a Mosese ki he te mipare. Wesh hono wabe. Pena mamata ki he otua ko e mata ki he mata. Pea ne whakatau fōfoa ki a teia. Pena ia Mosese ai nau o e otua. Ko ia na e lamai e Mosese ke matu waki a hono loto ngā. Pehe fōke pusa makonki. Ko taimi ko ia ku tau whemai o tua ke whetano ake e matok tau tolo. Ko pau ke ne hanga ia o li liu ho tau sinomo tau whotunga. Ke lava ke tau matu waki a hono nau te ria nā tau pauha. Ko mea ta tau pe ia na e hoko ko ia ki a Mosese. Vesho no tō lupehe. Pena e wholofola atua ki a Mosese o pehe. Wakai koe eiki koe atua mafi iau. Pea ko lau i kuonga hoku hingoa. He ku ikai haka mataanga hoku ngahi aho. Pe hangataanga hoku ngahi tau. Pea ikai koa hoku tae ngata eni. Pea wakai ko hoku foha koe. Ko ia mamata. Pea te whakahaki a te koe. Ai ngā ue a hoku ni ma. Ka ikai ko hono kotoa. He ku ikai hano ngataanga o ku ngahi ngā ue. Ka e uma a foki e ku ngahi rea. He ku ia ikai iai maupe ke nau ngata. Hanga e ki of e o tua whakahange ki a Mosese. Ai ngahi ngā ue whakamea a hono tōkupu. Ka kene hanga o anko toa. O ange pe mea lava ehe atamai o Mosese ke makupusu. Ka ko mea maari e tahana e hanga e Mosese o ilo i he tala noa koe ni. Tako ia koe whoha ia o e otua. Pea hoku atu e ne whakamata me sionono. Pea ku iai haaku ngā aue ke whai e Mosese ko hoku whoha. Manatu i koe whetanoa koe ni ki mua. Patori alwa Mosese o whatau e tainai mai a Israeli. Vesho no no te ngāi pe i gefo i lea ta tau pe. Mosese ko hoku whoha. Pea o kuke ihe ta tau o hoku alo pe tahana e whakatupu. Pea koku alo pe tahana e whakatupu e whakamoui. Pea e hoko koe whakamoui. Pea ku ne whonu ihe alo ofa moe mooni. Ka aku ikai haatua mo au. Pea ku ikai i hoku ao ai ngahi mea kotoa pe. He ko ilo i aki nau tō kotoa pe.
Ako ia nia kia Moses ia iko sisukalaisi mo ni ngawe mo ni misiona. Ka mo ni hoko ko ia iha aha ko e fei lau lau hui. Peso no fitu to uia nge pe ki me ta tau pe. Moses ko hoko foha. Hanga e o tua whakamatala i kia Moses aia hono natu la ene tō o ngā hono ulu ngā. Pehiri ka mhanga rewa mo e o tua whamatala i ka Moses a Moses. Ko Moses ko e whoha ia o ona. Osi koe ai whetala no aki koe ni. A Moses ko ia pea mo e o tua. Pe i he vese ko ia. Hono hiwa. Pea ne tō ki he kere kere. Hoa te vese on folo. Pena hoko pehe nai osi hangahi hoa lahi pe toki lava Moses. O toi mawa hano marohi whakanatunga. O hange ko hatangata. Pene pehe hono loto ko eni. Ko hui koe mea ni o ko ilo ai koe mea noa pe ai tangata. Aia koe mea nai te eki ai te whakakaukau ki ai. O kai ke mea noa tangata aia i he parani ai o tua. O hinga whamatala Moses e koe ni. I taimi koe ku te tū toko tahai ta e kau pea moe o tua. Te ke hoko pe koe pea moa koe mea noa pe. Kai ke haiwia maha malo. Ke lava ke tanga whawhi paki i aki. Nga hinga hauwela ko ia. Ai whiri. Pe whamatala aia Moses e vese ono tātahana ma mata whoki ki nau nau. Ai o tua. Vese taha wau pehe. Pena hoko pehe he rea ke Moses e ngahlia ko ni wakaina e hawa se tani. O ahi i au pehe angi. E Moses ko e whoha o e tangata. Ke huka te au. Taka os mene tala noa ia Moses pa meu tua tanga tua. Moses, hoku whoha koe. Asma se tani e talanke. Moses, whoha o e tangata. Whoiria ne awange koe e se tani. Nai hala nai whamatala ne whai se tani. I kai. Hange koe mea koe yok tau wako pa whaino i tau toa i se asko ni. Koe tahe uhinga u tau whainga tā ia he tani lah. Ke tau tala ai whiri. He kunihanga ia tui fio mai ai mooni moe loi i he taimi tatau. Ke nihanga o kākā i mo whakatau here i aki koe pia moa. Whai koe na whipota na koe ia pia moa setane. Lota Moses ia. Ke nihanga o turia setane. Pe kapusi a setane. Koe loto ia Moses. Hanga Moses ia ilo e kehe o setane pia moe o tua. Kai kia nau ia taha setane. Ilo lele Moses na tok tala no e pa moe o tua. Pia pere va e Moses. Vestavalu. Pena te pea Moses. E kai ke te utuku e kuui ki he o tua, o kui ai mo e ku ngahi mea kehe ke whihui kia te ia. He kua ia te awa hano nau, ko ia o kou lava ki whakamau i, hono waha mo ko e tala le alu mei heni e setan. Ko whekau e na whai Moses. O sipe whekau koe Moses ko ia, vesta haiwa, ku asia e ita ko a setane, wani ngahi mea koe nai whai. Pea vesi hono wanoa, toi pea tu pea Moses ki ai. Alu mea te au e setan. Kai peke lau masia alu. Vesi koho no wataha. Toki lea atua Moses. Pea ko eni na e kamata ke tete a setan. Pea na inga lulu ai mamani. Pea na e mae Moses e maaloi pea ne ui. Ki he otua o pehe. I he huafa o e alo pe taha na e whakatupu. Alu mei heni e setane. Veso no wane pea na e hoko pehe. Na e kaila a setane i he reola. I he tangi mo tangi lau. Mo e whengai i taki o e nifo. Pea na ne alu mei ai iyo. Me he ao Moses. Pea na e kai tene mamata.
kia te ia. Whakainohino he ngahi vesi koe ni, e whaunga koe uta ngawe aki e mahalohi mo mawhai o puri tapu o kuta mao. O toki lava pe ia ke whakaao ngai, makatuunga i he ta moui maa oni oni. Pea makatuunga i he ta hanga whakakau ai huafa o eiki ko sisuka ai si. E he ngahi mea ko toa pe uta whakaao ngai ki ai mawhai whakaotua koe ni. I tami uta hori ai ke whakaao ngai pe ia ki taua pe, o kuikai ke ola lelei, o kuikai ke ai hamea e lava ke whai. Kai oua rewa, o ta whakakau ai huafa ko ia o eiki ko sisuka ai si. Ko i toki taimi ia, e lava ke talango fua ngahi elemeniti. O e moui whakamatirie koe ni. O a uki he te volo, ke tahanga o kapusi. Pe miho ta hao ngā. Iai fo ke whiui e toko lahi ku nau pehewi tāno aki nai whai e Mosesi pia moe o tua. Ko hai nai na e tala noa e wholofola mai ki a Mosesi. Nai tāri ia e Joseph Fielding Smith. I he ne tohi ko ia tari whehu i. Kai ke ngata he ne tohi ko ia ko i tangata mono tupuanga. Nā ne pehe ai. I he hiri ko ia ai hinga a atama mo iwi. Ko i taimi ko toa pe o ku whewholofolai ai tangata pe moe o tua. O ku tala noa e palofita pe ko i tangata. Pea moe eiki ko sisuka ai si. Aia nai i loa ko si hova. I hono tu unga whakalau maari. Ko toki taimi pe ku haa mai o tua ko e tamai pe whanongoa a honore o. E taimi o ku ne hanga ai o whakawhi ilo aki. A hono alo tofu peta. O hange ko ia nai hoko. E taimi nai mamata ai so se samita. Ke mata mea haa mai ko ia. E taimi nai haa mai ai pou mama mahongo tangata ua pe whanongo ki hele o e tangata taha ku pehe. Whanongo ki hoku alo tofu peta. Pe hoko atu rewa ai fif. Pōtala noa aki. Pea moe wholofola ai eiko sisuka ai si ia. Ki a Josefa Samita. Ko e tari ia nai o mai e Joseph Fielding Smith. Ka pau eke eka. Ko hai koa nai tala noa ki a Mosesi. Ko e tari ko sisu Christ. Nai hoko ko ia ko e sihova. Pe ko e otua o e whakawa motua. Ka pau te ke whatonga iangi he tau putano e hao ni. Na tau kamata e whinga ke whakatoa mamafa ki ho maulo to. Ai mahu inga ko ia o hono ako e whakawa motua. O kui kai ko e huke pe ngahi pe si. O kui kai ko e lau whakawawai pe ke whakakakato e whatongia whakalau ko ngā. Ka ko e lau whakakaukau loto ki ai. Whakalaulau loto ki ai ko e loto kore ki he eiki. Pe hakure mo ngahi mau anga toko ni. Ko hi ngā ke toi māmangia ho tau atamai mo tau loto. Whakatupuraki e tau whakamooni ko sisu ko e kalaisi. Pea whakalahi ai ilo ki he toka te rini mo te toi mooni o e ngongorei ko ni. Ke a ko iaki e tau whānau tupu. Ko hi ke nau hoko. Wakakai le lei i he whonua. Wakakai lava mea i he whonua. Ko hakautaki ki he whonua. Ka e maafo ki ai siasi. Ko kore ke tāpukina aki mautoru e he eiki. I he tau whinga ko ia i he tau who'u. Ki tau wako e whakawa mutua. O whapena e tokoni haki i mea si i na aku lawe ki ai i he ahoni. Ki he o ako moho wheko mi. O whape ku mo fia i he ki pokalam who'u tau ngā aki i he ahoni. Ka pau ku pehe tau fuafua ka mata aki. Ko tui mahalo ko e toi le leiangi. He taime toi mahino whaka loko fua ai. Ki he motua whai pokalama. Ano ngawe aki o e whainga maari e ko e ni. Mao ko e ni. Ko ofarahat ka teki motou. O whapete mo mao ha tau whonu i ha tau who'o. Whonu he ngahi monu ia. Monu ia he ngahi ta whaake he kehe o moui. Monu ia i he moui le lei whakasino. Monu ia he atamai ia. Pea whonu ho atamai e ngahi whakaukau le lei.
whakamonuia a ki koe, e whakaiwia koe, ke lama ke fuaki mai ho tare ni ti, moho taimi, moho kolo a, ki hono langa hake e pure anga o i o tua, da ko whai e ni wafa Siso Klaisi. Amen.